የኤደን ኪዳን የጋብቻና የቤተሰብ አገልግሎት። ሰላም ጤና ይስጥልን የፕሮግራማችን ተካፋዮች፣ ይህ በሳምንት አንድ ጊዜ የምናቀርብላችሁ የኤደን ኪዳን አገልግሎት ክፍል ነው። ያው ባለፈው ጊዜ እንደጀመርነው በወላጆችና በልጆች መካከል ያለው ህብረትና አንድነት ምን መምሰል እንዳለበት ከልጆቻችን ጋር ስንነጋገር ነበር። ዛሬ ደግሞ ያንኑ ይዘን እንቀጥላለን። ቀጥታ ወደ ውይይቱ እንሄዳለን። እንግዲህ ልጆች ያላችሁ አስተያየት ምን እንደሆነ እኛም ደግሞ ያለን አስተያየት ደግሞ የምንሰጥበት ጊዜ ይሆናል። እስቲ ወደ ጥያቄዎች እንሂድ። ጥያቄ የተነሱ ጥያቄዎች አሉና ጥያቄዎቹ ምንድናቸው? እስቲ ከየት እንጀምር? The tradition or Selena? We're talking about tradition and culture? Transparency. Yeah. All right. Why is it hard to share your past life with your kids? And what are the benefits? በጣም ይገርም ጥያቄው የሚለው ምንድነው? ያው ወላጆች ለምንድነው ያሳለፉትን ጊዜ ለልጆቻቸው የማይገልጹት የማይናገሩት? ለምንድነው? በምን ሁኔታ ላይ እንዳለፉ ምን እንደነበሩ ታሪካቸውን ለምንድነው ለልጆቻቸው የማያጫውቱት? ይሄ ደግሞ ጥቅሙ ምንድነው? ቢናገሩ ለልጆቻቸው ቢናገሩ ጥቅሙ ምንድነው? ምንስ ቤኔፊት ያደርጋሉ ልጆች? ይመስለኛል እንዲህ ነው ጥያቄው አይደል? ይመስለኛል። እና ምንድነው የሚታስቡት? ምን ይመስላችኋል? I don't know. We just need our parents to be open and transparent, right? Yeah. We just need they need to relate with us. I feel like the relationship is built like that when you're honest. And not, like parents say, my kid doesn't open up. My kid is not, I ነግረኝም የሚሰራውን ነገር አይነግረኝም። ግን የሚሰራውን ነገር or እንዲህ ነገር ቤተሰብ መንገር አለበት ስለራሱ። I think so it's a way to open a level of communication. That's what I think it is. Transparency opens the door for communication. I think it gets rid of my parents don't understand የሚለው ነገር. I think it gets rid of it because if we know what you've gone through, then anything that we've gone through, we can come to you in confidence, like, oh, they've dealt with this too. So then when we go to them, we already know that you've gone through the things that we're going through already. So my parents don't understand like it doesn't exist anymore because we know your story. But if we don't share your story with us, then we don't know what you've been through. So then we can say, my parents won't understand. They didn't go through it. So then the door will be closed again and communication will be shut. So. And I think I would also say, I know a lot of times the reason that it's hard for parents to be transparent is because they think that if I tell them my story, my kid will do whatever that thing is, and then he'll end up in the place that I don't want him to be, right? I think instead of assuming that he'll get there, it's better to just be transparent, be vulnerable with your life, and then allow them to live, because that's just an assumption that may not even happen, So I think that relationship will help out. በዚህ በር ይከፍታል ማለት ነው። ልጆች ለልጆቻቸው ግልጽ ሆነው እንዲናገሩ፣ ወላጆች ያለፉበትን ታሪክ ቢናገሩ ኮሚኒኬሽናቸው ስሙዝሊ መቀጠል ይችላል ማለት ነው። ሌላው ደግሞ ወላጆች የሚፈሩበት ምክንያት ምናልባት ይህንን ነገር እኔ ባደርግ ወይም ብነግረው ይሄ ልጅ እነሱ አድርገውታልና እኛ አድርገነዋልና ልጅም ያደርገዋል የሚል ፍራቻ በውስጣቸው ስለሚኖር። ስለዚህ ግን አድቫንቴጁ ግን ምንድነው? ከዳውን ሴሪ እንዳለችው በሚናገሩበት ጊዜ ልጆቹ ኦልሬዲ ፓሬንቶቼ በዚህ ነገር አልፈዋልና አንደርስታንድ ያደርጉኛል የሚል መረዳት በልጆቹ ውስጥ ይፈጠራል። ስለዚህ ወላጆች ያንን ነገር ቢናገሩ መልካም ነው። ያለፉበትን ታሪክ ጥሩም ይሁን አግባብ ባልሆነ መንገድ ህይወታቸውን መርተው ቢሆን ያንን ታሪክ ለልጆቻቸው ቢናገሩ ለአንደኛ ልጆቻቸው ከዛ እነሱ ካሏቸው ነገር ሊማሩ ይችላሉ። ከዛ ልጆቹም አንዳንድ ችግር በሚያጋጥማቸው ጊዜ ያንን አምጥተው ለወላጆቻቸው ሲናገሩ መፍትሄ ሁሉ ሊመጣ ይችላል።
እኛ እንደዚህ ነበርን ግን ያለፍነው እንደዚህ ነበረ ብሎ ሊነግሯቸው ይችላሉ። በሌላ በኩል ደግሞ ስናይ አሁን ባክግራውንዳቸው ጥሩ ያልሆነ ቤተሰቦች አይተናል። ግን ባክግራውንዳቸው ደግሞ ጥሩ ሆኖ ምንም ነገር ሳያዩ በክፉ መንገድ ሳያልፉ ወደ ትዳር ዓለም የመጡ ሰዎች ምንም ሊናገሩት የሚችሉት ነገር የለም። ግን ለነሱ ምንድነው ጥሩ የሚሆነው በሰዎች ህይወት ካለፈው ወይም ደግሞ በዓለም የሚታየው ነገር ውጪው ላይ ያለውን ነገር ክፉ የሆነ ነገር ዝም ከማለት ለልጆቻቸው እኛ ባናልፍበትም ሊያመጣ የሚችለው ችግር ይሄ ነው ብሎ ከልጆቻቸው ጋር ዲስከስ ማድረግ በጣም ትልቅ እንትን አለው። ይረዳል፣ ልጆችን ይረዳል። የውጪውን ነገር ማያውቁትን ነገር ሊያሳውቃቸው ይችላል ማለት ነው። ሁለቱም ግን የምስክርነት ነው ስታዩ በመልካም ነገር ቢሆን አሳልፈው ቢሆን ወላጆች ያንን መልካም ነገር ልጆቻቸው ቢያስተላልፉ ሁለት ነገር ነው። አንደኛው አግባብ ባልሆነ መንገድ ህይወታቸውን መርተው እንደሆነ፣ ሁለተኛው ደግሞ ወላጆች ራሳቸው በመልካም አስተዳደግ በመልካም ህይወት ውስጥ ኖረው ከሆነ ያንንም ራሱ እኛ ይሄን ነገር አድርገን አናውቅም፣ ክርስቲያን ቤተሰብ ነው የተወለድነው፣ በቤተ ክርስቲያን ነው ያደግነው፣ ስለዚህ ይሄንን ነገር እኛ አይተነው አናውቅምና ለኛ አዲስ ነገር ነው እንዲህ አይነት ነገር አሁን እናንተ የምታደርጉት የሚለውን ነገር ራሳቸው ሊነግሯቸው ይችላሉ። መልካሙንም ክፉንም ነገር መንገር ይችላሉ። ኦንሊ ቲንግ ምንድነው ለልጆቻቸው ያለፉበትን ነገር መንገር መቻል አለባቸው የሚሆነው በድፍረት መንገር መልካሙንም ነገር በድፍረት። አሁን በክርስቲያን ቤተሰብ ያደጉ ወላጆች ጥሩ ትዳር የመሰረቱ ወላጆችም ብዙ ጊዜ አይናገሩም። ግን ያ መልካም ነገር ወላጆቻቸው በእነሱ ላይ ኢንቨስት ያደረጉትን ነገር መናገር ራሱ ትልቅ ለልጆች ላይ የሚያመጣው መልካም ነገር አለ ማለት ነው። በጣም ያለ ምለው ነገር ምንድነው ፍርሃት ነው the fear. What's the fear? Why do parents why don't they open up? What do you got? Why is that? Why don't they open up and tell us everything they've done in their past life? That's my question for you guys. Why do you think that is? Because I feel like that's confusing us. And it actually makes it seem as like our parents are perfect. We're not perfect. And so we have to live to this standard that's unrealistic. And that's where a lot of our pressure comes from. There's pressure, and then it builds into anxiety, depression, because there's a standard that's so high that we want to live for it, that it just makes us give up. And so why don't parents share with their kids? We want to know your perspective. Why? ለምንድን ነው የሚፈሩት ነው ጥያቄው። ወላጆች ለምንድን ነው የሚፈሩት? እኔ እንደሚመስለኝ ከሆነ ብዙ ጊዜ ይሄንን ነገር ወላጆች የማያደርጉበት ምክንያት አንደኛ መጀመሪያ ያለው ነገር ምናልባት እኛ ያደረግነው ነገር ትክክል መስሏቸው ወላጆቻችንም አድርገዋል፣ እኛም ብናደርገው ምንም አይደለም በሚል ይሄንን ስለሚፈሩ ወላጆች ይሄንን ነገር ልጆቻቸው ላይ ነው ይችላሉ። ሁለተኛው ደግሞ ምንድነው ካልቸራችን ራሱን የቻለ አስተዋጽኦ አለው። ባህላችን ከልጆች ጋር ቁጭ ብሎ ሁሉን ነገር መነጋገር ባህሉ ራሱ ያልለመድነው ባህል ነው። ቁጭ ብለን እኛ ለልጆቻችን እንዲነበርን ብለን የመናገር ባህሉ የለንም። ምናልባት በዚህ ሀገር ያሉ ሰዎች ልጆች እዚህ ሀገር ያሉ ወላጆች ለልጆቻቸው ሁሉን ያለፉበትን ነገር ሊነግሯቸው ይችላሉ። ምክንያቱም እነሱም ያደጉት የነሱ ወላጆች እንደዛ ስለነበሯቸው። የኛ ትንሽ ባህሉ ይሄንን ነገር እንዴት ነው ለልጆች ሁሉን ነገር ዝርግፍ አድርጎ መንገድ ማለት ከባህሉ ጋር ትንሽ ይይዘናል እና ካልቸራሊ ችግር ያለው ስለሚመስለኝ ነው። እንደዚህ ይመስለኛል። ሁለቱ ነገሮች ናቸው ያንን ነገር እኔም ጨምሮ እዚህ ላይ ምንድነው አንደኛው ይሄኛው ሲሆን ሁለተኛው ደግሞ ከኛም ኤክስፒሪየንስ አሁን ወደ ከኢትዮጵያ ወጥተን ወደ አሜሪካ ወደ ኢሮፕ የተለያየ ሀገር ስንሄድ በእኛ ሀገር ያሉ ጥሩ ያልሆኑ መጥፎ የሆኑ ነገሮች አሉ። ያን እኛ ኤክስፒሪየንስ አድርገነው ሊሆን ይችላል። ያንን ግን እዚህ ሀገር ያለውን አሁን በአሜሪካን ሀገር ያለውን ነገር ብዙ አናውቅም። ብዙ የሚያስደነግጡንም ነገሮች አሉ። ያንን ዲቴል በትምህርት ቤት ያለውን ችግር፣ በኮሚኒቲ ውስጥ ያለውን ችግር
ባለማወቅ ይሄንን ባለመረዳትም ብዙ ላንናገር እንችላለን። ምናቀው የኛን ሀገር ሊሆን ይችላል ወይ ያሳለፍነው በዚህ ደግሞ ያለውንም ነገር ለልጆቻችን ለመንገር ወይም ለማስተማር ያንን ማጥናትም ይጠበቅብናል። የሀገሩ ሲስተም ምንድነው ልጆችን ሊጎዳ የሚችል እኛም ባናልፍበት ግን ለልጆቹ መጥፎ የሆነው ነገር ምንድነው ብለን ያንንም ደግሞ ማጥናት ይጠይቃልና ያንን ባለማድረግ ብዙዎቻችን የነበረብን ድካም አለ ይሄንን ባለማስተዋል ማለት ነው። ምንድነው ግን እንትኑ ምን ፕሮፌክት የሚያደርጋቸው ወጣቶች ይሄን ባለመናገራቸው ወላጆች ስለዚህ ወደ እናንተ ላምጣው personally like I don't know about you guys personally ብዙ የነበረን ጥያቄዎች a lot of the questions I had other resources told me about them. My friends would tell me about sex. My friends will tell me about purpose and goal. And so, or not just my friends, but social media, school. That's where my information came from instead of my parents. So what happens is I'm living in your house, but it's a different person living. And then usually that's where the division and clash happens. Why? Because they are your kids, but they have a different identity, a different demeanor, a different understanding of life. So that's why I think it's very, very crucial for parents to open up and to feed information, to inspire their kids. The Bible even says, train up your kid. In our day and age, the world is training the kids. Friends are training the kids. Social media is training your kid. And that's a big issue. So, I mean, by the grace of God, you know, I'm here today, but a lot of families need to get in the habit of opening up and being transparent and training their kids. So that's the way up. All right. So, what are the benefits of when we're talking about being open and vulnerable between parents and children? Another big thing in the family is finances. Finances is one of the biggest things in a family. It could be positive, negative, but it's a conversation that everyone needs to have. So what are the benefits of being financially transparent? ማለት ወላጆች ለልጆቻቸው ፋይናንሻል ስታተሳቸውን ለምን ሼር አያደርጉ ወይም ትራንስፓረንት አይሆኑ ሲኖራቸው ሳይኖራቸው ሲያገኙ ሲያጡ ይሄንን ነገር ለልጆቻቸው ለምን ትራንስፓረንት አይሆኑ የሚል ጥያቄ ነውና ምን ታስባላችሁ? ምን was the benefit in ትራንስፓረንት ቢሆኑ ምንድነው ቤኔፊቱ ብላችሁ እናንተ እንደው እንደ ልጆች ምን ታስባላችሁ ማለት ነው? I personally believe it creates unity. It creates unity, it creates oneness. When you hide finances from your kid, there's a door you're closing. You're not allowing him to go in or him or her to go in, right? Just like not opening up about your past life, this is also another thing that we don't open up about that creates division in the household. So what promotes relationship? Being transparent about our past, being transparent about finances. Basically what you're telling your kid is, I'm human. I'm weak. I'm not a superhero. You know, I am just like you. If you have money, you say we have money. We don't have money, we don't have money. I'm broken, I'm a sinner. We need to begin to tell on ourselves. I mean, I can't say we, I'm not a parent. Parents need to start telling on themselves. And so it creates, we have to look at the bigger picture. What's the bigger picture? Relationship. Finances, relationship. The past life, relationship. It promotes relationship. So that's what I'll say. That's good. እኔም መጨምረው ምንድነው ቤተሰብ ልጆች ላይ ያለው ነገር ማለት ሁሉም ነገር ከቤተሰብ መማር አለባቸው ብለናል። ስለዚህ ፋይናንስንም በተመለከተ ቤተሰብ ነው ለልጆች ማስተማር ያለበት ማለት ነው። ምክንያቱም አንዳንድ ጊዜ ቤተሰቦች በጣም ትልቅ ሰፋ ያለ ኑሮ ሊኖሩ ይችላሉ፣ ሃይፌል ሊኖሩ ይችላሉ።
ግን በዝቅተኛም ኑሮ በከፍተኛም ኑሮ የሚኖረው ኑሮ ባላንስ አድርጎ ለልጆች ማስተማር ያስፈልጋል። ምክንያቱም ወላጆች ባለፉት ልጆች ሊያልፉ አይችሉም፣ ልጆች ባለፉት ወላጆች ሊያልፉ አይችሉም። ስለዚህ ይሄም ራሱ ትምህርት ነው። እንዴት ሁለቱንም ባላንስ አድርገው በህይወታቸው መኖር እንደሚችሉ የሚያለማምድ ነው። ስለዚህ ልጆች ቤተሰቦቻችን በጣም ትልቅ ኑሮ ስለሚኖሩ እኔም ወጥቼ ትልቅ ኑሮ ኖራለሁ ብለው አስበው ከቤት ወጥተው ግን ላይፋቸው በጣም አልመች ያላቸው ወይም በዛ ህይወት ውስጥ ሊሄዱ የማይችሉ ብዙ ሜንታሊ ችግር አጋጥሟቸዋል፣ ስትረስ አጋጥሟቸዋል፣ ብዙ ነገር ውስጥ ገብተዋል። ስለዚህ ባላንስ አለ ህይወትን ማስተማር ፋይናንስን ማስተማር ቤተሰብ ይጠበቅበታል ብዬ አምናለሁ። ግን ግልጽነት በጣም ጥሩ ነው። በኤኒ ዳይሬክሽን ከመደበቅ ሀይድ ካድሮ ውስጥ ከመያዝ ግልጽ መሆን who you are በቃ ምን እንደሆንን መግለጽ መቻል አለብን። ገንዘብ እያለን አንዳንድ ጊዜ ልጆቻችን አንዳንድ ነገር ሲያስፈልጋቸው ገንዘብ እያለን ላለማድረግ ሁሉ እየፈለግን sometimes ገንዘብ የለንም እንላለን። ግን but we have it ይኖራለን ማለት ነው። ሁለተኛ ደግሞ ሳይኖረን ደግሞ ይቀርና ልጆቻችን አንድ ነገር ሲፈልጉ አይ ለልጆቻችን ይሄንን ሳናደርግ ብለን ሌላ ገንዘብ የምናገኝበትን መንገድ ውስጥ እንገባለን። ይሄ ሁሉ ምንድነው ከመደበቃችን የተነሳ ግልጽ ካለመሆናችን የተነሳ ነው። ስለዚህ ለልጆቻችን ያለን ገንዘብ ይሄ ነው፣ ይሄንን ነው የምናደርገው፣ ያለን ይሄ ነው፣ የሚቀረን ይሄ ነው፣ ይሄንን ብናደርግ ስለዚህ ምን እናድርግ እየተባባሉ ልጆችና ወላጆች ይሄንን ነገር ቢነጋገሩ አንደኛ ልጆቹ የማያስፈልግ ጥያቄ ወላጆቻቸውን አይጠይቁም፣ ወላጆችም ደግሞ ልጆቻቸውን ለማስደሰት ብለው ራሳቸውን ሌላ ችግር ውስጥ አይከቱም። ስለዚህ በግልጽነት መነጋገር ቅድም ሞኒ እንዳለው ቲም ይሆናል፣ በቃ ቡድን ይሆናል። የማንኛውም ገንዘብ ወደ ቤቱ በሚመጣበት ጊዜ የኛ ነው እንጂ የሚባለው የኔ የሚል ነገር ከዛ ቤተሰብ ውስጥ ይጠፋል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን ነገር እኛ ተለማምደነው አይተነዋል አይደል? እንዴት ቤኔፊትን እንደሆነ በቃ ተለማምደን አይተነዋል። በቲም ወርክ መስራት ምን ያህል ጥቅም እንዳለው አንዳችን ለአንዳችን እናንተ ለኛ ታስባላችሁ፣ እኛ ደግሞ ለእናንተ ማሰብ ጀመርን። የለንም ነው እንጂ የምንለው የላቸውም አትሉ በቃ አይደል? አለን ነው እንጂ የምትሉት አላቸው አይደለም። እና ይሄ ትልቅ on the point what I really like is like Bamarina no like DJ Kamani outside. Yamido in the present moment it feels good. In long term it hurts the kid. If you go out your knowledge makina binoro you don't need to go in debt to compare lives. So I feel like sometimes competition with other families and looking somewhere else creates an illusion, right? And you don't want your kids to have an illusion or to be comparison. When you're transparent with your kids, they grow up being authentic and real. Meaning, when they grow up, they don't compare their lives with other people. This is who I am. This is what I have. I'll save up to get what I want. This is my household. And so instead of saying I'm gonna try to chase the world, they live a very content life. Whether rich, whether poor, they know how to live contently. And I think that's also that could dive into debt, financial struggle, stress because of competition. I think that the devil uses that a lot to get us. And finances divide a family. The reason I feel like I think you were mentioning it when we were talking like a day ago. You said the reason there's stress, anger, is because of finances. It's one of the root problems. Like you work 2 jobs, you're angry, you're mad, and you release it on your kids. But if there's financial peace, it really promotes a gentle spirit, kindness in the house, self-control, and all these good emotions. And so I think that's something I want to say is like, man, we don't need to compete with anyone else. Our family, let's just worry about our family, is a good mentality to have. And both for the parents
and for the kid too. Yeah. Kids, don't look at your friends and say, hey, get me this. And parents, don't get kids involved in this competition life that they have no, they don't want to get into that. Don't get them into it. So, yeah. I would say too, like it creates, like it makes being open financially, I think it helps, it makes the things that you do for your kids that much more special. Like knowing where you're at, say if you were less than, or if you didn't have the money, but we ask and you're like, okay, I can do that for you, knowing how much you do have and that you actually are investing into us and willing to provide for us what we want. It means a lot more than just not knowing where you're at, but when we ask and we're like, okay, you do it for us, and then we'll keep asking because we don't know where you're at. We just think, yeah, they have the money, and they're not. We just keep asking every day. Oh, can you do this? Can you do that? Can you do this? But knowing where you're at and the fact that you're open with it and saying, yeah, we can do that for you. Actually, we can't do that for you. The things that you can do mean so much more. Yes. Does that make sense? Yes. So. ትክክል ነው። ምክንያቱም ልጆችም ራሳቸው የሚጠይቁትንና መጠየቅ የሌለባቸውን ነገር እንዲያውቁ ይረዳቸዋል። ምክንያቱም ያው ልጆች የላቸውም አሁን ያለን የላቸውም ሳይሆን አሁን ያለን ይሄን ያህል ነውና ይሄን ነገር አሁን መጠየቅ የለብኝም አሁን አለን ይሄን ነገር ብጠይቅ ይከንዱ ወይ ስለዚህ ወላጆችም አይዋሹም ካላቸው አላቸው ከሌላቸውም ደግሞ የላቸውም ማለት ነው። ሌላው ቅድም ሆነ ያነሳው በፋይናንሻል ብቻ ሳይሆን ኮምፒቲሽን በተለያየ ነገር ልጆችን ኮምፒት እናደርጋለን ከሌላ ፋሚሊ ጋር በትምህርት እናወዳድራለን እንደ ከሌ ልጅ መሆን አለብን እንላለን። እነዚህ ነገሮች በሙሉ ልጆቹን አፌክት ያደርጋሉ እና ምንድነው የሚጎዳቸው ነገር ቢኖር ኮንፊደንስ እንዲያጡ ልጆቹ በላያቸው ላይ እንደዚህ ያመስላችሁ እናንተ እንደዚህ ወላጅ ልጅን ከሌላ ልጅ ጋር ማወዳደር በቃ ከሌላ በቃ በትምህርቱ ይሁን በስራው ይሁን በኢንካም ይሁን በማናቸው ነገር አንተም እንደዛ መሆን አለብህ ብለን ልጆቻችንን እንትን ማለት ያለብን በፍቅርም ቢሆን that's the thing if you love but do it in the wrong way it comes off wrong. አሁን ስለዚህ ስለምወዳቸው ነው ተብሎ አይደረግም። ለምን ነው someone ወደ like you can love your kid but the method has to be right in order for the kid to understand it. If you love me but I don't understand your love, where are we going? Right? And so ስለዚህ truly ልጅን ከወደድከው like going back to the scripture, you lead him in the way he's walking. የሌላ ሰውን life አምጥተህ ካሳየው you don't love your kid. There's another motive, agenda or something else. And not to be honest with you, I'm a youth pastor, right? One of the things we deal with is depression, anxiety, drug addiction, smoking, alcohol. We look at smoking, drinking and partying and we say stop doing it. How about we look at the root cause? Maybe that kid has pressure. Maybe that kid has anxiety, depression, caused maybe they feel like they need to turn to something else. And so I feel like instead of looking at what they do, let's begin to work towards who they are. And maybe I'm saying maybe, it's not a definite, maybe they could change for the better. And so that's my thing. I feel like parents look at the issue at hand instead of saying what's really going on with the kid. Let me listen to him. Let me ask him questions. What do you want to be when you grow up? How can I encourage you? How can I support your dream? How can I invest in you? Instead of saying I want you to be this way. A very selfish mentality. Because the moment you say I want you to be this way, you're discrediting everything that God has put in that person. God has put a gift in all of us. The moment you say I want you to be like me, you're technically saying I don't want you to be the way God created you to be. And that's something I think parents should avoid. It's like planting a tree that bears bad fruit. When the tree grows, if you keep just cutting out the bad fruit, the tree is just going to keep growing bad fruit. If you just keep cutting the branches off, the root of the tree, it just bears bad fruit. So you have to actually
go into the root of the tree, Yeah. take it out, Yeah. get the seed, plant it somewhere good, Yeah. and then watch how it grows there. Yes. Really You don't good. just keep cutting off the fruit because it's just going to keep bearing bad fruit. Yeah. Good. The problem isn't the fruit, the problem is the root. The root. The fruit is just based off of how the environment of the tree, based off of all of that stuff, that's why it's growing bad fruit. Yeah. But the problem isn't the fruit, it's the tree. Yeah. Yes, good. ስለዚህ በቃ ዋናው ነገር ምንድነው? ሁላችንም አንድ የሚያደርገን አንድ ነገር አለ። አንድ አሴ ክርስቲያን ፋሚሊ እኛ ጋር የምንሰራው በምድር ላይ ያለ የምንሰራው ስራ የኪንግደም ኦፍ ጋድ ስራ የእግዚአብሔርን ስራ ለመስራት በልጆችና በወላጆች መካከል የሚኖረው ዩኒቲ መጠበቅ መቻል አለበት። አሁን እንዳልነው ክርስቶስን ማዕከል ያደረገ ህይወት በምንኖርበት ጊዜ በወላጆችና በልጆች መካከል ያለው ግንኙነት የተጠበቀ ይሆናል። ፋይናንሻሊ ትራንስፓረንት እንሆናለን። በልጆቻችን ውስጥ ያለውን ራዕይ ውስጣቸው የተቀመጠውን እግዚአብሔር ያስቀመጠውን ነገር አፕሪሺየት እናደርጋለን፣ እንዲያድጉ እንሞክራለን እንጂ ሌላ ነገር በውስጣቸው አንጨምርም። ስለዚህ ምንድነው ከእግዚአብሔር ሐሳብና ፈቃድ ጋር ቀጥታ ሪሌትድ የሆነ ህይወት በቤት ውስጥ መምጣት መቻል አለበት። እነዚህ ነገሮች ፍቅርን ያመጣሉ፣ መተሳሰብን ያመጣሉ፣ ቤተሰብን ያመጣሉ፣ ህብረትን ያመጣሉ። ይሄ ምስክርነት ደግሞ ወደ ውጪ ይወጣል። ስለዚህ ሰዎች ደግሞ ያንን በማየት ወደ ጌታ ሐሳብ፣ ወደ እግዚአብሔር መንግስት ሐሳብ እና እንደገና የደቀ መዝሙርነት ህይወት ዲሳይፕል ሆኖ የመኖር ትርጉም ምን እንደሆነ ሊገባቸው ሁሉ ይችላል ማለት ነው። እና ልጆችም ይሄንን እንዳይጠሉት ነው አይደል? ይሄንን የክርስትና ህይወት ልጆችም እንዳይጠሉት ወላጆ ፓሬንቶች ትልቅ ኃላፊነት አለባቸው። ወደዚህ ሐሳብ ለማምጣት መጀመሪያ እነሱ ራሳቸውን ለክርስቶስ የሰጡ መሆን አለባቸው። ያገኝ question more ለዛሬ ያላችሁ Apple, you got anything to add? ኦኬ እንዲህ የፕሮግራማችን ተከታታዮች ለዛሬ ደግሞ ያዘጋጀነው በወላጆችና ልጆች መካከል ሊኖር ስለሚገባው ግንኙነት የተነጋገርነውን ተካፍላችኋል። እንግዲህ በሚቀጥለው ሳምንት ደግሞ በዚህ ሁኔታ በሌላ ርዕስ ላይ ተዘጋጅተን እንመጣለን። እንግዲህ ይህንን ፕሮግራም ለሌሎች ሼር በማድረግ እንደገናም ደግሞ ሰብስክራይብ በማድረግ ፕሮግራማችን ሌሎች እንዲካፈሉ እንድታደርጉ በትህትና እንጠይቃለን። በሚቀጥለው ሳምንት ደግሞ እስከምንገናኝ ድረስ እስከዛው ድረስ ጤና ይስጥልኝ።